Kasar nga ibagbagam? Awan ti kasar nga mangyari. Tutolkami kaniam nga gapu. Wen, tutolkami! Awan ti kasar nga mangyari. Agsasangotayo lang ngarud da Kapitanen. Atarabong nga innalayo. Tumpak! Bak, pangasim! Bak! Pangasim! Pangasim! Sim! Sim! Bak, sigurado ka? Adu ti rabong nga ikawayanmo? Adu. Bagam ata, ah. Uray makaala ta la 10, mabalinen. Iyatsyara ta ken adobo, taglima. Hoy, uray siak agtimpla. Nataman? Yeah, boy. Okay, si sabamba. Pagkalaanta ti rabong dita, oy. Pinugupokmo la garuden, pinuram pay. Ania met nga rabong dita? Kihan met ngato nga banda, Gini. Kinapayunot ko kaem tan, ah. Nia kukuanta ti apong, kunak man no diay ta SM mapan. Kisi immo ato ni, sirok ti mangga. Mapampanunotmo, mapampanunotko, bintang. Kasanok mapanunot, apong, awan panunotmo? Ukis ti saba, magtanna-tanna ka man dita. Apay nia ti mapampanunotmo manen, apong? Siguro tumakki ka manen tanya. Laklakayan ka talaga, manlaki. Mutaleng ka nga talaga. Atari, gala ta ti rabong. Ha? Dakes ata nga aramid, apong. Badita nga kawayan, nagala ta ti rabong. Mutaleng ka met lang aya. Kaumot tao nga makakita ni, ita laeng mga dua. Inyan, nagmayat pay ti porma ta gala ta lang maggayam ti rabong. Pagkunak la ketdi no mapan ta diay SM, apong. Namaymayat dagitoy nga porma, ta dida madlaw nga gala ta ti rabong. Tama ket, apong, damo met la gayam panunotmo, a. Nia garud ti pagala ta. Nia la ket ni Bintungan nia, Boy Scout atoy. Atoy ni. Mayat atoy bunongmo, apong, a. Kalkalawanganen, kasla kaniam. Kinalawang lang ata ta natuduan. Sige, inta ketdi kalan. Okay. Ni, awan sa met ti rabongna. Nalatan sa met tayo. Apay ay? Radi ni apong, radi met bangir. Sige, tagar diay, kaalaan ta diay. Pan. Ay na, di nakakitaan taw. Awan sa met. Di ni apong, dua nga dakkel. Solve-solve tattan. Talon ka mo lang, ate, mabalin pay nga si Dainata, kadadakkelan. Ate na, mabalin ate na. Ata garud, tagbato mo na, pong. Kaya mga tagbato na ta, pong. Baka wen, nia, kinibintungan niya. Kuam garud, pong, nga, baka da makakita kaniak ta. Siput-siputam lang, baka da tao. Gana mo na eh. Taman. Alatan. Tan. Nagkita pa yung tinuda. Gusto na tayo na, pong, baka da makakita kaniak ta. Nayunan ta ketdi, ta, tangbalem ta to, yung daduman. Yan. Ini, ito, kita to pa ito. Parta ka, mapong, habang awan pay tao. Samot tan. On, samot talaga. Awan, nagatan. Ito talaga, may naisan. Yan. Awan na, pong, intan. Baka da pay makakita kaniak ta. Sige ngarud, intan. Pong, tamot tao ti likudan tan. Apay, gala-ala ti rabongko. Apay, kawayan mo, tay? Unman? Madi, apong, apong. Bagi na apong ni baka, toy. Ardi mo na, di likod. Apong, kinyadamog kano atoy. Ania kumano kanian ni apong natoy, rabong lang imot na pay. Nagtangsit matoy nga taon. Kasano tanto nga agkasundo no agkasar kami ni Marian? Kasar nga ibagbagam? Awan ti kasar nga mangyari. Tutol kami kaniam nga gapu. Wen, tutol kami. Awan ti kasar nga mangyari. Agsasangotayo lang ngarud da Kapitanen. Atarabong nga innalayo. Tumpak! Dimo mo idandanon ken Kapitanen a. Lakayanakon, pakapitannak pay. Katurturot ka tattay, apong. Tatta bumaligtad kan. Kapitan na din. Tana ka man ta, baka no sika ti baliktadek. Ana, apong? Rabong no kasar? Ana, apong? Barangay no simbahan? Apong, sublita ti rabong di nagalantan, ta awan ti problematan. Madi a, awan to sidantan. Dida met sumungbaten, Andres. Tayo na da kapitanen. Sige, tan, radiosona tatta, eh. Madi a Badong, mabalintayo pagtungtungan ata ti nasayaat kay. Wen, bayaw baak, pagtutungtungantayo lang ti nasayaaten, maibabain pay ni apongko ne. Ay, madi baak, madi ka mamati ti ibagbaga dagita, ulbod dagita, tan. Sige, tara tayo pa barangay. Baak, pangasim! Baak! Pangasim! Pangasim! Sim! Sim! Apay, ay? Baak, madi ka mamati dita. Agingkukunada la dagita. Sabagay, ah. Kabisado mo laeng nga duak, eh. Madi ka mamati ta ken Andres. Luklukuenna mo lang ni baketna ta. Ay, ata ti madi nga aramidmo, Apong. Gar-aramid ka man ti istoryang madi umnaon. Dua kami pabarangay kaniamon. Luklukuen ka lang, Badong. Wen, Manong Andres, manlukluko lang ni Apong. Manglukluko. Madi ka mamati toy, Andres. Kabisado mo laeng nga lakay. Takit di pa barangay. Wen, pabarangay ta. Madi, ah. Guyuden ta. Tayo, tayo barangay. Madi, eh. Madi na. Sumurot kayo. Madi, eh. Alaen tayo na ti nasayaat nga tungtungan, eh. Nagtao kayo, rabong. Tapos bagbagam pay nga isukatko ni baketko. Sumurot kayo di barangay hall. Parta kayo. Madi. Ni. Apay, madi mo kayo nga masawa di Apong? Ay, aman, ah. Tataman ti kayat mi mangngeg kaniam, Apong. Apay, imbagam ti kasi, Apong. Kayatmo maging apo atoy. Talnaka man ta, kayatmo ti maipabarangay. Sigurado ka ta ibagbagam, Apong? Awan babawina atan. Wen, Badong, basta madinakami nga ipabarangay. Oh, nangngegmo pay imbagana, baak? Tatta pay lang, i-congrats kan. Makaasawa ka tattan. Apongko, apongmo lang. Gana sa. Thank you, Apong. Naku, kasano tattan? Pasuboak di apongko. Ania, Apong, kasano tatta? Kaano ti kasar ni baak ken ni Maria? Nay, habang adu ti napukan nga kawayan ni baak, nay, mabalin nga pangdamaratan. Uray 1 kilo nga baboyen, mabalinen. 1 kilo? Naggalante kami tin. Ania diay sagpaw? Mabalin a diay pangpansit. Madik pay ammo, agtutungtongkami pay kada inangna. Apapuruanyo koma met bassit, Apong. Ta kayatko talaga makaasawa ti gayyemko. Ammoyo met. Asideg la ti balay ni Kapitan. Maysa lang, kunak, patienna kadi. Madika nga madanagan, Andres. Ta pagkasarek ida di Apok. No kasta met la gayam ti tungtongan, Apong. O sige, alaenyo amin nga rabong idiayen. Alaenyo amin nga kayo nga alaen. No kurang pay, ibagayo lang. Ta suplayankayo inaldaw. Isu natoy, agawidkamin. Ta panmi katungtongen ni inang ni Maria. Pagkasarkayo. Sige, Apong. Pakamustaam ngarud ni Maria, ah. Apong, imbagayo, ah. Madiyo lipatan. Eh, makasawa ka! Sawa ka! Makasawa ka! Nagdahil sa rabong! Apong, awan basolko ti, ah. Bahala na tan, no ania mapasamak. Sikanto met gamin, no madinak gumaynawis nagtakaw ti rabong, awan koma mangyari ti kastoy. Awan met la gayam panunotmo, ya. Ni, urayennak a bintong.